Hoy estamos en un nuevo video. Hoy vamos a jugar a 99 noches en el bosque. ¿Cuántas 99 noches? A ver. Ustedes no hablen. O sea, sí, pero ahorita no. 99 noches. Listo, amiguitos. Ya estamos aquí en 99 noches y en mis clases tengo apuestador. Ah, no. Apuestador, sí, apuestador. Vamos a mejorarlo. ¡Woo! Bueno. Vamos a ver si tengo diamantitos. No. Pero tengo lo de los aliens. Ya uno que se vaya. Ay, corre poco yo. Listo. De uno. Bueno, amiguitos, aquí estamos en la partida. Survival Mobile Time, Mobile Mic. Ah, no me dejó leer. No sé si hubo nueva actualización. Mira, aparecí con revólver. Arriba las manos, papu, mira. Espera, chequen. Arriba las manos, papu. Arriba las manos. Bueno, ya. Ya jugamos mucho. Vamos a... ¿Qué vamos a hacer? Ah, sí, madera. Bueno, no ocupamos talar nada porque aquí tenemos madera bien bugueada. A mí me gusta estar en primera persona. Es más fácil y sencillo. Se mejoró. Muy bien. Vamos a ir a explorar, amiguitos. Mira. Allá no sé si lo alcanzan a ver. Ahí hay una casa. Vamos. Voy a poner puesta la revólver por si... ¡Oh! Balas. Qué pico. Mira. ¿Cuánto que hago una canasta? Miren. No, se me fue. Bueno, ya quedó. Agarramos el saco. Y abrimos. Épico. Me sirven. Vamos acá. Y amiguitos, si no han visto el video de ayer, vayan a verlo. Hice una colaboración con Shadow Hefte, más bien. Hice una colaboración con él, jugando a las escondidas junto a una amiguita más. Así que si lo quieren ir a ver, vayan a mi canal y para que vayan a ver el video de las escondidas. Y ya, pues vamos a seguir. Una mugre linterna, no puede ser. Bueno, vámonos. Pam. ¡Suelten! ¡Oh, encontré al niño! Recarguen. ¡Suelten! ¡Al bebé! Suelten a mi bebé. A mi bebito fiu. Caramelo de chocolate. ¿Dónde está el perro que estaba matando? Me quedé una bala. No, y encima la noche se acerca. Según yo, allá arriba había cofres, ¿no? Antes. A ver, vamos a checar. Según yo, sí, o eran las verdes. Creo que eran las verdes. Vamos a checar. Sí, las amarillas son las linternas. Chale, vamos. Ay, tengo que conseguir piel de conejo. Nada. Bueno, vámonos para la fogata. Oh, mira, otro. ¡Ey! Bien, vamos. Pie de conejo. Déjenme lo pongo aquí.
Muy bien, Gigi. Perdón, amiguitos, si me quedo callado por mucho tiempo, pero es que me concentro de vez en cuando. Porque vamos a llegar hasta las 99 noches. Ay, me dio miedo. Un conejito me asustó. Miren, vamos a echar 2 para la fogata y 3 para la mesa de crafteo. Para poder hacer el... No uso esta mejor. Ay, tengo hambre, lo bueno que aquí hay. Aquí debe de llegar ahorita el comerciante. Ey, por cierto, ¿qué mapa nos tocó? ¿Qué nos tocó? Uy, tocó el de nieve. Chale. Ten. Ahorita ocupo el hacha buena. Vamos a poner la caja de suministros aquí. Pum pum chic. Pum pum chic. Daddy wari pum better uy para winda. Uy, no, yo quiero la de Halloween. La del carnaval. Bueno, vamos a quedarnos con nosotros. Vamos a poner esta también. La de... que empiezan a salir pececitos. Vamos a recogerlos todos. ¡Ay! Me sirve. Bueno, ¿qué haremos? Que tengo puro pescadito, ok. Vamos a echarlo. ¿Qué aguanto? Todos los efectos de pesca. Wow. Dari ware pombera piche puri pari puchi pari para pum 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 pum. Bueno, mañana en el juego va a aparecer el carnaval. ¿Qué es esto? Amiguitos, ¿qué es esto? ¿Hay cultistas? Sí hay. Aléjese. No tengo balas. ¡Ay! ¡Haz un chorro! Estoy un golpe. Tengo que recuperar vida. Deja agarrar un pescadito. ¡Me lo como! Vámonos. Amiguitos, ayúdenme. ¿Qué tengo que hacer? ¿Por qué no me dieron? Mira, ya está. Ya apareció el carnaval. Miren, aquí está. Bueno, déjenlo marco para al rato. Que lo marco. No entro. Aquí me voy a quedar, amiguitos. Si me sale balas de revólver, que la armamos. Odio mi vida. Y todavía tengo hambre, no puede ser el karma. Bueno, de perdida hay carbón. ¡Ah! ¡Suelta! A ver, lo pasamos. ¡Órale! Me lo chamaqueo. Ya me cansé.
Tonto. Tonto, vete, feo. ¡Ah! ¡Me estoy muriendo! Hola, Mauser. Como que esto va a ser una langosta, no puede ser. ¡Oh! Agradecida la máquina de probabilidades. Todas tienen un 10. No puede. ¡Ah, es el niño! Y me andaba asustando. Bueno, hago una... hago un mapa. Y al ratito hacemos la... Ahorita hacemos la... el carnaval, amiguitos. Porque agarré ese lobo. Es que no lo vi. Ay, ya, dejó de seguirme, qué bueno. Ah, mira, aquí está el carnaval. Bueno, vamos a... ¿Y cómo lo abro? Hey, amiguitos, ¿y cómo se abre el carnaval? Amiguitos, ¿cómo miércoles abre el carnaval? Es que dice que ocupo tickets, pero... ¿Cómo si? Dice que ocupo entradas, pero no tengo, porque pues... ¿dónde están los juegos? Chale. No, pues bueno, vamos a mejorar tal vez. Ah, sí, tenemos que mejorar, ya me acordé. Y bastante. Lo bueno que nos llevamos al cultista de allá. Aquí arriba hay. Ay, tengo un poquito de hambre, pero no pasa nada. Ay, me caí. Me asusté. Yo tengo que ser el más veloz. No me van a alcanzar. Robarme sus sueños, pero no lo van a lograr. Tengo que mejorar la fogata. Deja busco carbón, madera y muchas cosas más. A ver, esta parte no la he abierto. ¿Qué hay? Pues carbón me sirve. Hay que buscar carbón o gasolina. La madera ahorita casi no sirve para subir de nivel. Ay no, el puente ese no me gusta porque ahí hay cultistas. Tenemos que mejorar mucho. Y si no encontramos ni carbón ni gasolina, ahorita saco mi modo maderístico. ¿Ven? El carbón y la gasolina funcionan mejor. Es que aquí está el niño, pero no creo poder hacerlo. ¿Lo hacemos? Vamos a hacerlo. Perdón, niño. ¿Qué es esto? Caja del almuerzo del... Ok, déjalo guardo para el... Déjalo guardo al niño. Mira, tenía carbón y la leche. No me di cuenta. Si ustedes se habían dado cuenta, amiguitos, estaba bien tonto yo. ¿Qué podemos echar? ¡Ay! Me estoy muriendo de hambre, amiguitos. No hay pescado, no hay nada. Muérete. No como.
Vamos a comer rápido, amiguitos, porque esto... Perdón, amiguitos, es que mi mamá está jugando con mi perrito. Ok, pescado. Comida gratis. Tengo que llenarme al máximo. Hola, conejito. Muérete. Qué tonto. ¡Ay, un lobo! Un lobo domesticado. Un lobo domesticado. Un loco enamorado siempre quiere ser. ¿Qué pasó? No, amiguitos. No, amiguitos, no, amiguitos, no, amiguitos. Bueno, amiguitos, si me muero ya que. ¿Creen que pueda, amiguitos? Esto es por el niño. Por el niño dinosaurio. Me voy a morir, amiguitos. Me voy a morir. Lero, lero, candilero. ¡Ay! No puede ser, me caí. Ay, no puedo. No me atrapa, no me atrapa. No puede ser, no puede ser, no puede ser. No me atrapa, tampoco es el... Hola. Ay, ay, ay. Ya, no, me bugué. ¿Hasta dónde me estoy yendo? No sé. Solo me fui en línea recta. No me atrapó, amiguito. ¡Ay! No me atrapó. Estoy en nada de morir. No, Mugre Pared, te odio. Te odio, Mugre Pared. ¡Muerte! No. Adiós. Adiós, amiguitos. Bueno, amiguitos, hasta aquí el video de hoy. Si les ha gustado el video, no olviden dejar su like y suscríbanse para una segunda parte. Bye.